Assalamualaikum Dun Sanak. Salam hangat dari Jam Gadang Bukit Tinggi. Bersama sahabatin Minang Studio. Malam kok kita kirimkan rindu untuk seluruh anak rantau. Dek hareto mangko den Jawa ndak taraso tawang den Kapuan hujan panen nandenai hadang cow itu nasib si anak dagang. Udah sayang, tolong dengarkanlah suratan di tangguang badan matahari nandenai hadang kandak rang tuo tak mungkin